le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in kun nem kan tlai ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Bawipa a ṭha. Bawipa a dawtnak a vel thawng in atu hi December ni 9 zanlei kan phan ṭhan cang. I lengcung tlang i thawngpang a chimmi te a ra ngai tawnmi le YouTube lei in tha a ra pe tawnmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha hi kha in sawm kan duh hna. Hmasa bik ah kan YouTube channel te hi subscribe na tuah rih lo si ahcun subscribe te kha rak kan tuah piak law cuticun notification bell te zong kha rak kan tum piak rak kan hme piak law like te zong kha thazang rak kan pe cio ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. A ruang cu hi bantuk ah hin thawngpang kan chimmi te hi olzam tein na theih khawhnak ding ca siseh, lengcung tlang tha na pek caan ah siseh, hi bantuk in na kan tuahpiak si cu hmailei ah tampi kan kar kho lai ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Laimi Laimi cu dawtnak thinlung vakot thinlung a ngeimi kan si caah zei bantuk kan ton thil kan ton poah ah dawtnak thinlung a ngei zungzalmi nan si caah hi bantuk khat lei khat lei i YouTube channel in bia kan chimmi te hi rak kan dirkamh u law keimah zong si zongah a dang kan hawile zong an si zongah hi bantuk in rak kan dirkam hram ko u chimmi phun ti kha hika in sawm kan duh hna i liangcung tlang hin nan dirkamnak thong hi a saupi tu tiang hi a ti khawhmi si a YouTube hi. Cucaah tu bantuk te hi pehzulh in a chim khawhnak ding caah subscribe zong tampi rak ka tuah piak ula ramleng ummi nan si ah ramchung ummi nan si ahcun a bik in ramchung ummi deuh kha cu nan line ka chia lai caah ramleng lei ummi vialte nih ka cun Chin miphun kan tam lem luang ko nain subscribe a tuahmi nan tlawm te. Cucaah a tampi in Chin miphun kan dihlak nih kan theih khawhnak ding caah khan thazaang rak kan pe cio u ti kha ka mun in sawm kan duh hna. A si ahcun thawngpang le kan lut colh ko lai. Atu kan chim dingmi hi YouTube privacy lei in a lehkhan lo caah a duh lo caah a chim in ka chim ko lai. A ruang cu live a si caah ka live te hi a lehkhan lomi tam tuk caah fingkhur deuh tein a thar te ka tuahmi si caah khan professional tak in ka thla kho rih lo caah hmailei ah professional tak in ka thla khawhnak ding caah cu mipi nan ka dirkam hau ti kha a tampi thazaang in ka pek hau ti kha vun chim ka duh i atu tu cu a olnak tein chim khawh ka zum lai. November thla December thla ni 9 i kan theimi December sui December thla ni 9 kan theimi thawngpang kha ka vun chim ta ko lai. Zinglei suimilam 6 ah 9 hrawng ah khan Sawpaing ah Kanpalet peng i Pawngchawng lei i ralhrang siartu in ralhrang phu hna cu CDF Kanpalet nih khan Pakun Pakung Pakun khuapawng ah khan kahdohnak a chuak i kam hnih in biatak tein kahdohnak a chuak i an i tong i CDF Kanpalet nih khan bawh thurh hna i maka kha kahdohnak a chuak ti kha thawng an theih. Kan hi karlak ah kahdohnak a chuak i suimilam 3 hrawng tiang hin an rau lai. I ralhrang phu lei hi minung pasarih an thi i minung paruk nih hliamhma an tuar ti kha kan theimi si. Cu ralhrang phu lei nih hin hriamnam he hriamnam ngam he an hman caah thazang tam tuk an hman caah thazang kha an cham hna caah CDF kan palek lei kha hliamhma an um lo nain hnulei an kir ṭhan dih khawh ti kha thawng an theih. Hriamnam tlangtlang in an kah hna caah hinbawm tein Pathian nih a zohkhenh hna i CDF Kanpalet kha hnu an kir khawh. Ralkap lei tu hi minung pasarih an thi, minung paruk nih hliamhma an tuar. Atu zong thazang a chap i an ummi hi ralhrang phu hna hi a tampi thazang an chap. Mah an chapmi cu atu hi mah tihin kahdohnak a chuak hnuah Kanpalet khua ah economic bank le pengkulh fimcawmnak zung sianginn ah umhmun an khor ti kha CDF Kanpalet nih khan cathan an vun chuahmi si. Cucaah Atu hi thazaang a chap thluahmah cang i economy bank tiang le sianginn tiang hi ralhrang nih sakhan laknak ding caah umhmun khor ding a hmanmi hi a pui tak si. Vawlei cungah a sual cemmi Min Aung Hlaing hi a si ko lai ti kha zum a si. Cun a pahnihnak ah khuapawng ah zei kan ti la kahdohnak a chuak ruangah kam hnih kar ah thil a cangmi van chim ta ka duh. Sakeng ramṭhen Zimapin i Salingci peng i ral a rami Kawl ralkap 40 a ṭhu 40 tlum a tlungmi ṭhumi mawṭaw pahnih cu Salingci khuapawng ah in a rami an si mah hi. Mawṭaw pahnih cu December ni riat zinglei suimilam pakua le a cheu hrawngah Tribal 2 i form in pawl nih an i fon i bomb in voi 30 tluk an kah hna i ralhrang lei ka pahra nang i a tam an thi lai ti kha December ni kua ah khan thawngthanhnak an van chuah. Cun cun mah hi December ni riat a cangmi kha December ni kua ah thawngthanhnak an van tuahmi si. Cun December ni kua ṭhianṭhian ah khan Thiba tul le pawl le Thiba thu pawl le PDF mipi tlivengtu i form in bomb in an puah rih hna hawi zingka ah khan an puah rih hna kahdohnak fak pein khat khat lei kha kahdohnak a chuak a chuak hnu ah ralkap lei 25 an thi i nizan in an thon chuah thla ni kua in December ni kua in an thong chuahmi ah hin vun pong ahcun total in 35 hrawng an thi ti kha thawng kan theimi si. Cucaah atu cu ram chung hi buainak a chuak thluahmah a chuak thluahmah i Mandalay zong ah an chuak, Rengkung zong a chuak dalan an thah thluahmah hna. Cucaah u le nau hna, atu bantuk in ralhrang kahdohnak hi atu kap khalei kam khalei hi tuah thluahmah a si caah PDF, CDF can zeimawzat hi atu hi karak kawrakap hi do ding a si caah thlacamnak in teima usilaw ti kha hika in lengcung tlang nih chim ta ka duhmi si. Cun Mandalay ramṭhen Minchian peng ah Nanta Hlei khua ah a ummi Maitel tung cu TGR nih bomb in an puah hna i pakhat an hrawh ti kha TGR nih thawngthanhnak an van tuah. Cun Makoi ramṭhen Chongtek khuapawng ah a ummi Maitep le Telino le Oritu le MPT i phone i fungtung pakhat an ngeimi cu PDF nih bomb a hri kha nam in an van chahpiah dih hna i tu an hrawh dih ti kha thawng kan theimi si. Cucaah atu hi February thla nikhat in atu December tiang ah hin Kawlralkap nih a ngeimi Meitat Tower hi 409 nai a tam an hrawh cang lai ti kha thong an van thanmi si. A ruang cu Kawlralkap nih phaisa a hmuhnak vialte hi a citmi dih selaw phaisa lo um seh ti kha an duh caah khan car seh ti kha an duh caah hi bantukin Kawl ralkap nih a ngeimi a phaisa lun chuahnak vialte hi ti bantuk an phipiakmi si. Cun zei kan ti lai? Atu company i beer ti pawl hna, cun Facebook lei in pakhat pakhat cawngia le zei kan ti lai tea ti bantuk an zuarmi Kawl ralkap nih an zuarmi paoh kha mipi nih atu tiang hi tha an pe ti hna lo ti kha thawng kan theih khawhmi a si. Cun a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu ram le miphun ca a nunnak a liammi CDF kan unau hna pathum kong ka chim lai. Ram le miphun caah nunnak a liammi CDF Mindat CDF minung pathum cu him te an ruat tlamtling tein an lak khawh cang hna. Asinatein an an pungtang le an lu kha ralkap nih an ṭhen hna. A fawinak si an lu an tan hna ti sin an lu um lo an lu an an lu le an pung an ṭhen hna. Vawlei cungah a sual cemmi a si. A tha cu an thah ko hna dah ding in an kah hna tikah thi sawsawng hmanh si loin hi bantukin lu lak tiang in thil an tuahmi cu ngaihchia taktak a si. Cel bak hrim a si lo. Mi lung a fak, mi thin a lin. Mah hi The Chin Post in kan lakmi si. A dang media nih cun an ṭial rih lo nakin The Chin Post nih a van ṭialmi ahcun an lu thla te an lak khawh hna an ruak cu CDF minung pathum an nunnak a liammi cu an lak khawh hna a si te Kawl ralkap nih an lu an lak hna ee ti kha a van ṭial. A chim duhmi cu an lu an tan hna ti kha si ko caah hi bantuk in vawlei cung ah sual cemmi sual a si i zeikhom si ah Kawl ralkap hi kan tei khawhnak ding caah cun thla cam usih. Hi bantuk a tuahsermi vialte kan biakmi kan Pathian nih a phiat hrimhrim lai lo. Cun keimah ka duh le ban ahcun Thantlang ei ding i ti ah hin zu si pei pia hna usih law an thi lai ti zong ka zumh. Pakhatnak March April ah ti a car lai, a leng an chuak lai. Cucaah mah tikah cu kan tei te hrin hna lai. Cucaah u le nau hna thlafa cam usih ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si i lengcung tlang a dirkam i a zohkhentu zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw atu bantuk in ka YouTube lei hi share le subscribe a tuahmi nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Ka ka YouTube te zong khan nan Facebook te ah khan share zong in thazang pek khawh ka chinchin ka si. Share in nan ka tuah piak sia cun zeitluk in dah a ṭha ka caah tha biatak tein nan ka chuah piakmi a si ti kha ka law ka thei caah ka YouTube in an nan Facebook ah ka share piakmi lengcung tlang a daw taktak i a tlaichan taktak mi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Nan dihlak cungah ka lawm tuk. Tu atu ma vialte thong kan chimmi cu ma tiang hi siseh law thaizing ah thawngpang dang um ṭhan si ahcun kan i tong ṭhan hna lai ti kha vun chim ka duh. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha bye bye u ka lawm tuk.